Καλησπέρα! Τζο Χάντερ εδώ, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο της παιχνιδάρας, αυτής της παιχνιδάρας του Hogwarts Legacy. Συνεχίζουμε από εκεί που είχαμε μείνει. Είχαμε κάνει τα πρώτα μας δύο μαθήματα. Αν δεν έχετε δει τα πρώτα δύο επεισόδια, δείτε τα. Ήταν πάρα πολύ δυνατά και τα δύο. Τώρα πάμε να κάνουμε κάνα side quest πριν πάμε να συνεχίσουμε το main quest. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάμε στον τυπά το Λούκαν Brattleby για το Secret Dwelling Club. Να πάμε να παρανομήσουμε έτσι λίγο στο σχολείο μπορούμε. Και εκτός από αυτό νομίζω έχουμε και αλλού να πάμε για side quest. Το οποίο είναι εδώ νομίζω. Νομίζω εδώ πρέπει να είναι. Για να τσεκάρουμε. Για πάμε μια στο Central Hall να δούμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ πίσω στο Central Hall. Βρήκα πώς λειτουργούν αυτά εδώ. Μου το έστειλε και ένα κλιπάκι. Ουσιαστικά πώς λειτουργεί. Πας από εδώ και μετράς 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και 10. Κάθε τέτοιο έχει έναν αριθμό, ξεκινάει από εδώ και πάει 1, 2, 3. Και εδώ πέρα απλά βάζεις τους αριθμούς 21. Εντάξει, αυτό είναι 11, αυτός εδώ είναι αυτός εδώ, ο οποίος είναι 3. Άρα 11 και 3 μας κάνει 14, για να πάμε στο 21 χρειαζόμαστε 7. Και το 7 είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 είναι το Lizard. Άρα εδώ βάζεις ένα Lizard. Μια χαρά. Και εδώ πέρα αυτός είπαμε είναι... Α, ξεκινάει από 0 μήπως. Α, ναι, κάνει λάθος. Λοιπόν, ξεκινάει νομίζω από 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Άρα αυτό είναι 9. Αυτό είναι 5. 14. Άρα μας μένουν 3. 0, 1, 2, 3. Ωραία, τώρα βγάζει λίγο παραπάνω νόημα. Και το πάνω τώρα είναι δηλαδή 11 είναι αυτό το οποίο αυτό είναι 0, 1, 2. 2. Άρα 11 συν 2 μας κάνει 13. 8. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Άρα το Spider. Ναι. Οκ, τώρα το κατάλαβα καλύτερα. Πήραμε ένα Seafoam Nightwear. Και ένα Hooper Statue. Αυτό δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Α, είναι συν... Ωραία. Θα το φορέσουμε όντως αυτό τώρα. Μας δίνει ένα παραπάνω defense, δεν βαριέσαι. Θα είμαστε με την πιτζάμα. Λοιπόν, υποτίθεται ότι κάπου εδώ πρέπει να έχει ένα τέτοιο ρε φίλε. Ένα side quest. Α, να το δείχνει προς τα πάνω είναι. I really have made a mess of things. Για πες μου τι τρέχει μέσα. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That's amazing. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did our meet tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm. Okay, if I have time. I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Ωραία, πρέπει να βρούμε τα βιβλία της, τα οποία τα έχει κάνει. Έκανε κάτι μαγικά και τα έκανε να πετάξουνε. Οκ, εντάξει. Προβλήματα στο Hogwarts. Λοιπόν, για πάμε. Λογικά όλα εδώ είναι όλα στο ίδιο σημείο. I'm going to have to use Accio to get to those books. Εύκολο. Accio! Got Nice. it. Το πήραμε το ένα. Only 4 more to go.
Κάτι τέτοια chill side quest μου αρέσουν πάρα πολύ. Επίσης μου είπατε στα σχόλια, 2-3, πού πήγε ρε, ότι δυστυχώς στο Ravenclaw που έχω πάει εγώ έχει τα λιγότερα side quest. Το οποίο αν ισχύει είναι λίγο κρίμα. Να σε. Έλα εδώ. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Today was a good day. That is until Gareth splashed whatever ridiculous concoction he was creating all over my perfectly stewed lacewing flies. Had to empty my entire cauldron and start all over again. He's such a menace. Thinks he knows everything there is to know about potions. Που θα μάθουμε και potions κάποια στιγμή. Always distracting Professor Sharp's class with his experiments. I'm utterly convinced that if he wasn't Professor Weasley's nephew, he would have been expelled by now. Α, είναι... Αυτός ο Gareth είναι ανιψιός της Professor Weasley. I brought smokies again tonight for dinner. I'm becoming more partial to them now, although I still prefer meat pie. Okay. Διαβάσαμε και το... το diary της τέτοιας. Not to be in your uniform. Α! Το καταλαβαίνουν οι άλλοι ότι δεν είμαι στο uniform. Οκ. Για κάτσε να βάλουμε μήπως έχουμε θέμα. Πού πήγε? Να το. Nice. Και τώρα μας έμεινε άλλο ένα. Πού στο καλό είναι το άλλο ένα? Να το. Σε βρήκα. Μην φύγεις από τα μάτια μου. Να το. That's the last book. Now to take them back to Αυτό τι είναι? Ω, πήραμε γαμάτο. Field Guide Page πήραμε. Το είδα έτσι να περιφέρεται στο γαμάτο. Φαίνεται ότι έχει πολύ ωραίες λεπτομέρειες στο game, ρε φίλε. Δηλαδή αυτό τώρα ότι αναλόγως άμα φοράς το κανονικό uniform ή όχι, παίζει να έχεις θέμα. Βρήκα τα βιβλιάκια σου. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. What a relief! Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Perhaps a reward to keep a diary secret. Ρε φίλε, μπορεί να τον παίξουμε πολύ παπαρίστικα. Here you are. Αλλά μπορείς να γίνεις σε full αρχιδάκι. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. Τι πήραμε? Έλα εδώ. Σε βρήκα. Νόμιζες θα μου ξέφευγες, Και πήγαμε level 4. Nice. Κι άλλο. Τι έγινε ρε, παντού είναι αυτά. It's a relief to finally have an answer as to why that portrait was empty. Revelio. Και πρέπει, μου το είπα ένα σχόλιο, να κάνω στα Thatchers να κάνω Revelio, γιατί θα μου δίνει τέτοια. Central Hall Fountain, να βλέπετε. Λοιπόν, μια χαρά, κάναμε και αυτό το side quest. GG, θέλετε να πάμε στο άλλο τώρα, που είναι να κάνουμε... Η φάση είναι δεν μπορούμε να πάμε εκεί ρε γάμο του. Κατευθείαν, πρέπει να πάμε με τα πόδια. Οκ. Πάμε. Πάμε να παρανομήσουμε, πάμε να κάνουμε μυστικά duels και τέτοια. Δεν ξέρω αν θα είναι πρόβλημα αυτό, αλλά εγώ θα το προσπαθήσω. Κάθε φορά που έρχομαι εδώ. Καλά, κάθε φορά, δεύτερη φορά που έρχομαι από εδώ, αλλά είναι πανέμορφα ρε φίλε. Πάλι από εδώ είναι πανέμορφα. Είναι πανέμορφο το παιχνίδι. Από εδώ πρώτη φορά έρχομαστε. Μια γεφυρόλα ωραία. Αχ, Θεέ μου, είναι πανέμορφο. Καλησπέρα. Σ' αρχή, εννοώ, ναι. Δεν είσαι τίποτα. Από εδώ τι έχει? Έχει ένα χαρτί. Έλα εδώ. Καλή φάση να τα βλέπουμε αυτά. Πήραμε και ένα τέτοιο. Blue Flame. Δεν ξέρω τι είναι από εδώ. Ας μην μπερδευτούμε. Γιατί άμα μπλέξουμε πάλι με εξερεύνηση δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Πάμε στο μέρος. Κάτι είχε εδώ. Ο Πίβς. Haunted toilet. It is probably best to avoid this particular toilet as it allegedly one of Peace's favorite pranking spot. Ναι.
Σας είπα, είναι ένα σπαστικό φαντασμοτάκι ο οποίος. Σταμάτα βρε παπάρι. But he failed, as did his containment charms. So I took my revenge to wreak havoc and harm. Τι φλάκας είναι αυτός, ρε. Λοιπόν, κάτι ξεκλειδώσαμε. Πήραμε αυτό εδώ. Πάλι δεν μου εμφανιστήκανε τα gloves. Έχουν θέμα τα gloves. Ή είναι appearance. Appearance είναι. Δεν είναι gloves, είναι appearance gloves. Α, τώρα βγάζει νόημα. Οκ, τώρα βγάζει πάρα πολύ νόημα. Ναι, κοιτάξτε τι έχω. Αυτό το έχω από το τέτοιο. Αυτό είναι επειδή το έχω παραγγείλει. Εντάξει, είναι λίγο υπερβολικό για την ώρα. Ναι, και μπορείς να αλλάξεις όλα τα appearance. Ναι, πολύ γαμάτο ρε φίλοι, γιατί η αλήθεια είναι ότι... Κοιτάξτε εδώ τι έχω. Dark Arts Ensemble. Ω, αυτό είναι πανέμορφο ρε. Πω, κοιτάξτε τι πανέμορφο είναι αυτό ρε. Αυτό είναι από το pre-order. Είναι πανέμορφο. Εννοείται πως θα το φορέσω. Κοιτάξτε εδώ πόσο γαμάτο είναι. Wow. Είναι τέλειο. Γουστάρω. Πιφ, σκάσε. Μας έχεις πρίξει. Όχι, εδώ έχει τέτοια. 53 coins. Οκ, πάμε. Let's move on. Αλλάξαμε και ρούχα. Μια χαρά. Όπα, αυτό τι είναι. Map of Argyllshire. Ένα τσεστάκι εδώ. Κοίτα εδώ τι κάνουνε ρε φίλε. Δεν το πιστεύω ρε φίλε. Εντάξει, μπορείς απλά να κάθεσαι και να βλέπεις τα πάντα γύρω γύρω. Δεν υπάρχει αυτό. Όχι, πήραμε και ένα hat. Με 4 defense. Η αλήθεια είναι δεν μ' αρέσει να έχω καπέλο. Το φοράμε αλλά ουσιαστικά δεν φαίνεται. Μ' αρέσει να φαινόμαστε έτσι. Είναι ωραίο. Και θα μην την εξερευνήσει. Κάποια πράγματα γίνονται highlight, αλλά δεν ξέρω γιατί γίνονται highlight. Ω! Πάτησα λεβιώσω. Πόσο έξυπνος είμαι ρε βέβαια. Νάτος. Έλα φίλε μου. Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Did you take him down a peg? I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist. Καλά, άχρηστος ήταν, τον ξεφτυλίσαμε. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Είμαι μέσα. Interested? Είμαι μέσα, εννοείται. Εννοείται. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along or duel alone. So, care to step into the ring? Άμε ρε, πάμε. Είμαι down. Spectacular! Let the fireworks begin! Δεν ξέρω αν θα έχουμε θέμα με καθηγητές και τέτοια We'll make you βέβαια. regret signing up. Όπα. Initiate round. Break through yellow shields with control spells, like the levitation spell Levioso. Target lock lets you track enemies without aiming. Okay. Α, δεν μπορείς να το κάνεις. Δεν μπορείς να το κάνεις για πάντα το Levioso. Πω, τους κάναμε. Χριστός και Παναγία. Τι φάση. Γιατί τόσο πολύ. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first crossed wands victory. Well fought. Thank you. Hope to see you back here again. Εννοείται θα ξανάρθω.
Κάναμε και 3 side quest, μας λέει. 5 level, τι έγινε ρε. Ανεβαίνουμε πανεύκολα. Αναρωτιέμαι μέχρι πόσα level πάει. Πήραμε γυαλάκια καινούρια. Ωραία, τελειώσαμε και με αυτό το side quest, πανέμορφα. Τώρα ήρθε η ώρα να πάμε στο main quest. Σας είπα έτσι θα το πάμε. Θα πάμε side quest στην αρχή του κάθε επεισοδίου. Ή όταν έχει τέλος πάντων. Και μετά θα πηγαίνουμε στο επόμενο. Professor Weasley want to see me in her classroom, which is of the Transfiguration Courtyard, located between. Ναι, hopefully she has a word on replacing my lost supplies. Λογικά θα πάμε στο τέτοιο, το Hogsmeade να πάρουμε supplies και ραβδί. Για πάμε στη Mrs. Weasley. Mrs. Weasley, close the door, please. Κάτι έχει εδώ. Το είδα. Σε είδα, φίλε μου. Μην νομίζω σε είδα. Ogre Skeleton. Άρα, άμα είναι να κάνεις τέτοιο, Revelio το κάνει κάπως highlight, αν είδατε. Αυτά τόση ώρα παίζα μόνο τους, λογικό. Πάμε. Οπα, κάτι άκουσα. Κάποιος μου ψιθύρισε. Ρε, αυτό εδώ μου ψιθυρίζει. Το σπάσα. Oh, well done. Δεν το έκανα εγώ ποτέ. Φεύγω. Transfiguration Courtyard. Εδώ έρχομαστε πρώτη φορά, Καλά, και εδώ είναι πανέμορφα, εννοείται. Το γρασίδι, τα χρώματα. Τώρα σε κάθε επεισόδιο λέμε τα ίδια και τα ίδια, ρε φίλε, αλλά δεν γίνεται να έχει κάτι εδώ σίγουρα. Wyvern Fountain. Serves as a relaxing place for students to gather. Γατούλα. Τι ωραία γάτα είναι αυτή. Σαν τίγρης είναι. Σαν μικρή τυγρίτσα. Λεοπάρδαλη, δεν ξέρω τι στο καλό είναι. Διαφορές τώρα αυτές. Μην τέλος πάμε. Πάμε εδώ. Πάρουμε και το fast travel. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Κοιτάξτε πόσο γαμάτος είμαι με τη νέα μου στολή, ρε φίλε. Εντάξει, γαμάτο. There you are. Professor Weasley. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Καλύτερα να μην ήξερες. Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. What? More work? Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. What more can you tell me about the potion shop? Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. Ο Sharp είναι αυτός που μας κάνει potion class. What's I've spellcraft? never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects.
I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Transfiguration magic. Όπα ρε. So there is any Ollivanders in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Nice. I'm ready to go. I'm eager to get Πορώθηκα. Θέλω το ραβδί μου τώρα. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Πάμε με την τύπισσα. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Theophilus. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Μάλιστα. Mrs. Weasley. Ωραία, οπότε έχουμε να κάνουμε ένα assignment τώρα. Speak to Professor Ronan to receive your first assignment. Assignments are type of quests given you by Hogwarts professors that, when completed, reward you with new spells. Άρα είναι σημαντικά. The reward for completing your first assignment will be Mending Charm, Reparo, which is required to complete other quests. You can track assignments and the progress. Ναι. Το Reparo θα μας βοηθούσε πριν που σπάσαμε ένα... Ναι, το είδατε πριν τι είναι. 64 coins εδώ. Όπα, κάτι έχει εδώ, το είδα. Nice. The partially transfigured teacup. Α, ναι! Το transfiguration είναι το ένα... Ναι, το θυμάμαι αυτό. Τώρα θυμήθηκα τι είναι το transfiguration. Ωραία, είπαμε να κάνουμε το assignment. Θα μάθουμε το repair. Ω! Τι είναι αυτά? Απλά ρόντο έτσι στον αέρα. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the Mending Charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. What is the purpose of that? Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience. And these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Okay. I'll start on the task right away, Professor. Professor Ronan's assignment. Search areas on the minimap, represent areas you should explore to find your quest objective. Collect the flying page near the broken statue. Και collect the flying page in the defense against the Dark Arts Tower. Οκ, άρα πρέπει να κάνουμε μικρά τα σκάκια. Για έλα εδώ. Ώστε να μάθουμε μετά το Reparo. Οκ, δεν έχω πρόβλημα καθόλου. A flying page must be around here somewhere. It's very easy. Έχουμε εδώ πέρα... Εννοείται, εδώ είμαι εγώ, τι θες? Are you right? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. I'm sorry to hear that. I'm sorry the other students weren't more friendly. That's kind of you. I suppose there are a few decent souls here. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Sounds awful. Για να δούμε τι είναι αυτό. Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone.
people can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Α, γι' αυτό τη μισούνε, ρε. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Ω, και πρέπει να βρούμε το gobstone. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented 5th year to help me. Είναι ideas στο how to read them. Suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. Τι είναι στολή που φοράμε, ρε φίλε? Δεν είμαστε πολύ κλασάντοι αυτή τη στιγμή. Πολύ γαμάντι. Και έχει και έτσι τα particles. Πω, τι ωραίο. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Ωραία, άρα πρέπει να βρούμε τα gobstones αυτήν. Ω, είναι πάρα πολλά, ρε. Πω, να καθίσουμε τώρα, να καθίσουμε να τα βρούμε όλα. Ω, για έλα εδώ. Nice. Κάναμε το assignment του Professor Ronan τώρα. Ωραία, πάμε να κάνουμε και αυτήν στο side quest, εγώ είμαι in. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Έλα ρε, εύκολο είναι, GG. Πάμε να το κάνουμε μια γρήγορα. Πάμε, το έχουμε, να το κάνουμε μια πολύ γρήγορα. Μια speedrun θα το κάνω, speedrun. Το είδα. Nice, πήραμε κι άλλο. Ωραία, είναι και ωραίο να κάνουμε και side quest τέτοια. Για να πηγαίνουμε γύρω από το... What? Τι είναι εδώ πάνω? Πλέον εμφανίστηκε μια σκάλα. Τι είναι εδώ? Palmistry Model. Mudiga Onai, under Professor Black's direction, it's my honor as Deputy Headmistress to offer you the position of Divination Professor at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. We're thrilled that the person having joined. Okay, Divination. Μάλιστα. Revelio. Δεν ξέρω πώς μεταφράζεται στα ελληνικά. Οκ, ψιλοτσάμπα ήρθαμε εδώ, νομίζω δεν χρειάζεται να είμαστε εδώ. Αλλά το μάθαμε το μέρος. Πόσα άπειρα μέρη πρέπει να έχει τέτοια, ρε. Nice, το βρήκαμε γι' αυτό. Άλλα 3 είναι. Είπα πριν ότι είναι καλό να κάνουμε τα side quests, γιατί και μαθαίνουμε το μέρος και ξεκλειδώνουμε και fast travels και βλέπουμε νέα πραγματάκια. Εντάξει. Κάθε φορά που έρχομαι από εδώ. Εντάξει. Είναι η φάση που και να τελειώσει το game απλά κάθεσαι και το εξερευνάς μετά, ρε. Έχουμε τέτοιο εδώ. Πάμε να το πάρουμε μία. Κάπου με πολλούς πίνακες είναι και πράσινο wallpaper. Να το, εδώ είναι. Για έλα μαζί μου. Τι ωραίο ρε φίλε, μου αρέσει να κάνω αυτά τα παζλάκια, γουστάρω πάρα πολύ. Nice. 9 από τα 15. Και πήγαμε και level 6. Πήραμε και άλλο HP. Έχει και τέτοιο puzzle εδώ πέρα. Ωραία, πάω μία να κάνω και αυτό μία μόνος μου. GG, το έκανα. Το έμαθα πολύ καλά τώρα. Magic Paintings. Και Brushed Wool Cape. Πήραμε ένα cape. Συν 10 offense μας δίνει αυτό, ρε. Ωραίο είναι. Και αυτό είναι συν 6. Κοιτάξτε πως είμαστε, ρε φίλε. Λες και είμαστε από το 1300.
Ωραία, για πάμε να βρούμε τα υπόλοιπα gobstones. Να το. Πάει και αυτό. Εσένας ξέρω είσαι λεβιώσω. Αχ, τα έχω μάθει όλα, είμαι πανέξυπνο παιδάκι τώρα. Ω, πότε δεν έχουμε ξαναρθεί. Οι σκάλες. Πόσο γαμάτο. Ω, εμφανίζονται μόνο στις σκάλες, ρε φίλε. Τι ωραίο που είναι αυτό. Δε απλά κάθομαι και τα κοιτάω όλα και τρελαίνομαι. Έχει κι άλλο τέτοιο εδώ. GG. Nice. Για να δούμε θα πάρουμε εδώ. Είναι πολύ σημαντικά αυτά γιατί σου δίνει... Α, Cracking Cloak το οποίο δεν είναι καλύτερο από αυτό που έχουμε. Οπότε... Ψελοτσάμπα το έκανα, αλλά εντάξει. Άμα δεν το ξέρεις, δεν το ξέρεις. Λοιπόν, κάτι έχει εδώ πέρα. Πρέπει να πάμε πάνω. Ω, ας πάρουμε και ένα fast travel που έχει εδώ. Nice. Αμέ. Γουστάρουμε adventure. Adventure time! I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Τώρα μου έδωσε ένα vest το οποίο είναι καλύτερο από αυτό που έχουμε. Είναι 8 defense. Ναι. Λοιπόν, πάρουμε αυτό. What are you up to now? Τι έχει εκεί πάνω, ρε. Και πώς πας εκεί πάνω. Καταρχάς, ας πάρουμε αυτό. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Hogwarts Herbology Award. Wow. Εσένα πρέπει να σε πάρω, το κατάλαβα. Troll Armor. Φοράνε τα Trolls Armor. Πολύ σπασμένο ακούγεται. Α, έχει και εδώ ένα. 12 στα 15. Πω, είμαι down. Είμαι πραγματικά down. Εδώ δεν μας αφήνει να πάμε πάνω. Είμαι πραγματικά down να κάνω complete όλο το παιχνίδι. Να το κάνω 100%. Είμαι down. Δηλαδή δεν υπάρχει θέμα. Και αυτό θα κάνω βασικά, να ξέρετε. Παίζει, να ξέρετε ότι αφού τελειώσουμε το game παίζει να έχουμε τέτοιο. Platinum Hunt. Δεν ξέρω αν σας μπορώ κάτι. Πείτε με στα σχόλια αν σας άρεσε κάτι. Δηλαδή μόλις το τελειώσουμε το game, το τερματίσουμε, μετά να προσπαθήσουμε να το κάνουμε με Platinum. Είστε μέσα για κάτι τέτοιο? Εγώ είμαι 100% μέσα, να ξέρετε. Η κάπα που ανεμίζει, εντάξει, είναι ό,τι καλύτερο, να ξέρετε. Νιώθω σαν είμαι ήδη ο καλύτερος μάγος του Hogwarts. Ήδη είμαι ο καλύτερος μάγος του Hogwarts. Ευχαριστώ πάρα πολύ. I hope you've had more luck than I did tracking down my Τα βρήκα όλα. I found all your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Yes, of course. Of course. They are Γιατί yours after all. Ρε μπορεί να γίνεις πολύ παπάρι. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. Wonderful idea. I'm sure they'd be willing to play after the trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Very well, off I go. Wish me luck. Πάλι θα τη μισήσουν όλοι. Δεν πειράζει. Ωραία, σχεδόν 7 level είμαστε εδώ μεταξύ. Μπορείς να γίνεις πολύ παπάρι και αυτό είναι ωραίο γιατί σημαίνει ότι μπορεί να κάνεις ένα άλλο playthrough στο οποίο θα είσαι πραγματικά evil και κακός και τους χαίρομαι όλους. Πας, ξέρω εγώ, Slytherin και είσαι ο χειρότερος, ρε. Ονομάζεσαι και Tom Riddle, έτσι. Λοιπόν, Ancient Magic Throw, ωραία, πάμε εδώ. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic.
Τώρα έχει και άλλα κουμπάκια να πατήσει. Nice. Το πιο πολύ που μας έχει πάρει να μάθουμε κάτι. Reparo. Όπα. Κατά λάθος, είναι το χειριστήριο. The mending charm Reparo can be used to mend broken objects in pieces of environment. Ναι, εντάξει, έδειξε πριν το δεινόσαυρο, τα κόκαλα, το οποίο ακριβώς αυτό έσπασα πριν. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Πού είναι αυτό που είπε τώρα αυτός? Α, μήπως εννοεί αυτό εδώ? Ναι. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Nice. Revelio. Δεν μου προσφέρε τίποτα βέβαια, απλά το κάναμε. Ούτε μια σελίδα δεν μου δώσει. Οπ, σε είδα εσένα. Levioso. Nice, level 7! Συν 25 HP. Είμαστε γαμάτοι, είμαστε υπέροχοι. Προχωράμε με τη ζωή μας. Πάμε λίγο ακόμα, έχουμε για άλλο να κάνουμε. Πάμε... Meet Nat near the entrance Hogwarts. Ωραία, πάμε στο Hogsmeade. Οπα. Κοίτα να δεις. Κάτι τέτοια έχει από το πουθενά ρε φίλε. Είναι απίστευτο αυτό το παιχνίδι. Κοίτα εδώ. Δεν υπάρχει αυτό, είναι απίστευτο αλήθεια. Δηλαδή το πόσο με πορώνει αυτό. Ωραία, πήραμε και ένα scarf, το οποίο μέχρι τώρα δεν είχαμε. Μας δώσει 8 offense αυτό. Αλλά επειδή με κάνει να ζεσταίνω με αυτό, δεν θα το φορέσουμε. Ενώ δεν θα φαίνεται, θα το φορέσουμε αλλά δεν θα φαίνεται. Συγγνώμη. Ρε φίλε, όλα ζωντανά είναι εδώ πέρα. Είναι λίγο creepy αν το σκεφτείς. Ότι όλα είναι ζωντανά. Αλλά εντάξει. Hello, looking for me? Ναι, πριν όμως looking for you, κάτσε να πάρουμε αυτό εδώ. Να πάρουμε και gloves, καινούρια γκλοβάκια. Nice. Να πάρουμε και αυτό εδώ, που το είδα και δεν μου ξεφεύγει τίποτα. 3 sister bells. 15 στα 15. Τι πήρα? Πήρα το hat. Και τώρα άμα κάνουμε 25 θα πάρουμε αυτό εδώ. Επίσης τα coins τι θα κάνω? Λογικά τώρα που είμαστε θα πάμε στο Hogsmeade. Λογικά θα το χρησιμοποιήσουμε εκεί, Για πάμε. Να αγοράσουμε πράγματα. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Και αυτό, ναι, να δούμε το village. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Ωραία, πάμε. Hogwarts grounds. Professor Weasley asked me to accompany you. Τι πανέμορφο που είναι, Θεέ μου, Yes, Θεούλη μου. I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. Όπου είναι υπερβολικό αυτό που ζούμε, ρε φίλε. Εγώ ακόμα πιστεύω ότι είναι ψέμα. Είναι ψέμα αυτό που ζούμε αυτή τη στιγμή. Δεν γίνεται να είναι αλήθεια αυτό που ζούμε. Δεν γίνεται να είναι πραγματικότητα αυτό το παιχνίδι. Πίστευτο, ρε φίλε. Εσύ εδώ... Revelio. Όχι. I Όπα, cannot κάτι tell έχει you εδώ how μέσα. nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Α, δεν μ' αφήνει. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you.
Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Με ξέρετε εμένα. Πάω γύρω-γύρω. Θέστραλ. Λοιπόν, αυτό εδώ, παιδιά, το βλέπεις μόνο, αν το θυμάστε από την ταινία, από τις ταινίες, ή από τα βιβλία αν τα έχει διαβάσει, αν έχεις δει θάνατο. Και εμείς επειδή είδαμε θάνατο στο intro, αν θυμάστε ήταν στην αρχή αόρατα, αλλά τώρα τα βλέπουμε. Γαμάτο. Φοβερό. Ωραία, για πάμε. Hogwarts North Exit. Δεν μπορώ να εξηγήσω με λόγια αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, έτσι. Απλά προχωράμε και είμαστε έξω από το Hogwarts τώρα και απλά συνεχίζουμε, έτσι. Και πάμε αλλού. Και εδώ ένα τέτοιο ποτίζεται μόνο του. Οκ, πολύ λογικό. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Ερώτηση. Θα ζήσουμε και διάφορες εποχές στο Hogwarts. Δηλαδή, ξέρω εγώ, θα είναι χειμώνας με χιόνι και τέτοια. Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Okay. Collect. Για πάρτα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτά? Γιατί κάνουν έτσι? Τι είναι αυτά ρε φίλε, δεν μπορώ. Κάτι τέτοια περίεργα περίμενα να δούμε. Από εδώ τι είναι? Δεν θα με αφήσει να πάω δυστυχώς. Άρα έχει ό,τι έχει στο Hogwarts και έχει και ό,τι έχει έξω ρε φίλε. Hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Πες μου ότι θα τα πετάξουμε αυτά. Πες μου ότι θα πετάξουμε με ένα, θα πεθάνω. I will freaking die. Leaping caps. Πήραμε μανιτάρια που πηδάνε μόνο τους. Άρα θα μαζεύουμε και materials για potions. Λογικό, εντάξει, θα μου πεις. Γιατί λογικά θα μάθουμε να χρησιμοποιούμε potions για διάφορα πράγματα. Likely already named them too. Prantzhoof and Sugarfoot. Sugarfoot. Παιδιά, απλά αφήνω το παιχνίδι να μιλήσει μόνο του. Εγώ δεν μιλάω άλλο, αλήθεια. That's the forbidden forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Ναι, αλλά εμείς θα πάμε Why και is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Ξέρουμε όλοι θα πάμε κάποια στιγμή. Past that ruin. Θα πάμε σίγουρα κάποια στιγμή. Γεια! Έφυγε. Άφωνος, απλά άφωνος, τίποτα άλλο. Αν συνεχίσει έτσι το game, είμαστε ήδη στην αρχή. Κι εγώ. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. Ναι, όντως. Είναι αυτό που ανέφερα στο προηγούμενο επεισόδιο. Αν συνεχίσει στο game, πάει για Game of the Year. Δεν το συζητάω καν. Δηλαδή, αν και η ιστορία είναι καλή, συνέχεια. Δεν υπάρχει το παιχνίδι.
Ειδικά άμα είσαι φαν του Harry Potter. I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. Και εγώ έτσι νιώθω. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? Ωραία, κοίτα πόσα... I still miss my homeland. But it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Moonstone. Okay. Έτσι το παίρνεις αυτό λοιπόν. Ρε, έχει, κοίτα πόσα μέρη έχει να ξερευνήσει, θα πεθάνω. Δεν γίνεται ρε φίλε. Πού να πρωτοπάς. Τώρα άνετα πήγα να ξερευνήσω τα πάντα, αλλά δεν με αφήνει. Θα μου βγάλει έξω από το δίκαιο. Όπα, τι είναι αυτό το... Καταρχάς γατούλα, είπαμε γατούλα, άμα έχει γατούλα πρέπει να... Γατούλα... Τι όμορφες γατούλες που έχει το παιχνίδι. Κοίτα τώρα, ένα τόσο ωραίο μέρος να κάθεσαι εδώ πέρα, απλά να βλέπεις. Τι είναι αυτό εκεί, κάποιο ζωάκι. Δεν με αφήνει να πάω. Εγώ θέλω να πάω όμως. Τι είναι αυτά. Παύσκιν. Τι είστε εσείς. Αχ, δεν με αφήνει να πάω να δω τι είναι αυτά τα Παύσκιν. Τι μπορώ να κάνω. Δεν ξέρω τι είναι αυτά. Θα μάθουμε λογικά κάποια στιγμή. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. Τι? What did Mr. Moon? Jemmy, guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. Χριστός και Παναγία. Hogsmeade. Να το. Παιδιά, τι λες τώρα. It is hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeyduke's. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Πω. Υπέροχο. Και εδώ είναι ένα άλλο μέρος γεμάτο με πράγματα που μπορείς να δεις, ας πούμε. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand? Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Enjoy yourself. I will see you soon. Hogsmeade Village is brimming with different sites, shops and other points of interest that you can navigate using your field guides map. Man! 250 πράγματα έχει. Έχει shops, points of interest. Πρέπει να το αφήσουμε εδώ γιατί όλο το επόμενο επεισόδιο θα είναι να ξερευνούμε το Hogsmeade. Όλο το επόμενο επεισόδιο, ρε. Εντάξει. Παιδιά, όλο το επόμενο επεισόδιο θα είναι να ξερευνούμε το Hogsmeade. Θα πάμε να τα δούμε όλα. Όλα. Θα πάμε να τα δούμε όλα. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Οπότε θα το αφήσουμε κάπου εδώ. Έχουμε πολλή εξερεύνηση να κάνουμε στο επόμενο επεισόδιο. Κοίτα εδώ, 4% έχουμε κάνει μόνο, ρε. Έχουμε τόσα ωραία πράγματα στο παιχνίδι, γουστάρω. Λοιπόν, θα κάνω ένα ωραιότατο save.
Ελπίζω να ευχαριστήσετε το παιχνίδι όπως το ευχαριστήμαι και εγώ. Κάντε like, σπάστε το like άμα γουστάρετε. Γράψτε κάτω σχόλια να μου πείτε την γνώμη σας. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, όπου θα λιώσουμε το Hogwarts να δούμε τη φάση γύρω-γύρω. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.